Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, yog leej twg xav paub tias hauv tshuaj es tsis hais Hmoob laus tsis hais me nyuam yaus na, es hais tias me ntsis qhov dawb peg no mas yom, hais qhov tseeb rau nej, es kuv coj nej tuaj mus nrhiav hauv tshuaj nyob rau qab zeb taw zeb tej xwb na. Ces ntawm no tsis tshua muaj lawm thiab sub. Yog ntawm no tsis tshua muaj ces wb mus yos pem qab tuas npem tag. Es kuv coj nej mus saib rau yav pem. Hauv tshuaj no ntoo tiag tiag na, yog leej twg tus me nyuam tsis hais Hmoob laus tsis hais me nyuam yaus, yog tias me ntsis ua li kuv hais rau nej ntawd no yom, ces hauv tshuaj no nws zoo tshaj plaws li na. Tsis hais tam sim no kuv tsis yog nrhiav rau leej twg, kuv nrhiav rau kuv tus me tub no ntawd, kuv nrhiav rau kuv tus me tub no na. Tus me tub no yog muaj ib xyoos, muaj ib xyoos rau hlis, tus twg twb yam, twb nrhiav tshuaj rau nws ne. Es leej twg yog tias xav paub thiab xav tau tshuaj li kuv hais no ces kav tsij npaj nroos txhob ua siab deb na. Rau ntsis kuv mam muab kuv tus xu xov tooj rau hauv qab no. Yog tej no ntag na, saib seb puas muaj. Tshuaj puas pom. Yog qhia kiag hauv tshuaj rau no tias yog tus kab yim av no na. Tsis nyob tej tsev teb zoo li tej tsev teb kuv muaj thiab cov av nyob rau av tshauv av mos mos thiab ces cov no nyob. Qhia kiag rau nej cov phooj ywg tias leej twg tus me nyuam, sis sis tus no puas yog muab rau lawv saib. Tus no, koj tsij muab rau lub mas mas lawv saib. Tso lub mas mas nram hav, tso nram hav no. Tus no ne, tus nyuam kab yim av no ne, uas tus no ntag. Zoo tshuaj tshaj plaws na cov phooj ywg na, tus me nyuam raws li kuv hais no ces txhob ua siab deb na. Tus no thiab los rau ib tug kab tsaus ntuj na, tus kab nej hu li cas yom, nyob rau peb sab teb chaws ces hu ua tus kab uas kab tawm tsau no na, kab tawm tsau tsaus ntuj na. Thiab muab tus no, tus kab yim av no coj los kib nkig nkig uas, kib nkig nkig uas coj mus tuav mos mos coj los do na, coj los muab nws tus ntiv tes rov qab yog tus ntiv tes thwv, tus ntiv tes xub nrab no yom, tus ntiv tes ntev kiag rau tus xub nrab no na. Es muab coj los rab koob nkaug kom tawm ib qho ntshav me coj los tso nrog rau cov ob tug kab no sib tig thiab ces muab ib qho nyuam dej rhaub me me, txhob muab dej txias, muab nyuam dej rhaub txias me me coj los rau hauv sib do ces do rau, do kiag rau kom txaus li nws haus na. Ces nws nej kws ua li ntawd nws haus ces ib hlis tej tsis li ntawd nws yuav zoo na. Yog tias nws ho tseem tsis tau zoo thiab no ces nej hu rau kuv tus xu xov tooj kuv yuav pab rau nej thiab yom. Kuv kuj yuav tsis hais rau nej na, tsis hais kiag qhov kuv yuav dag nej na. Kuv tus me nyuam pem no ces li ntawd. Kuv tus me tub no na, kuv tus me tub no ces nws yeej ua li kuv qhia nej na, es kuv thiaj tuaj nrhiav na. Tshuab puas muaj? Cov kab yim av uas ua qhov yim ntej no na. Cov kab ua yim hauv no na, yog cov na no. Cov no hab muaj ntau, cov no hab luaj. Yog mus nram, zaum zoo, zaum poob. Yog, tshuav tus pem thiab las. Koj muab kuv mam mus yog. Koj mus nyob sab kuv tus tub pem. Cov phooj ywg na, kuv li tuaj yog cov qab tau zeb tau tsua xwb tiag. Tus no, tus no na, kab yim av na, tso no, tso lub hwj no. Twb tau peb tug no thiab puas yog? Lam tshuab tej no tes tau, tau tag mas twb yog dua. Tus no npau saw, tshuab tus no, tus hauv. Tuaj yog rov qab taw zeb taw tsua li qhov nej pom no na. Kuv na, txhob ua siab deb na cov phooj ywg na. Yog thaum yus tus me nyuam tsis sis hais yus ib tug phooj ywg sis yus ib tug hauv tsev, yus cov txheeb yog tsev sis yus cov kwv tij muam yog muaj ib tug ua li ntawd yus tu siab thiab nyuaj siab kawg yus hlub kawg nkaus na. Yog tias leej twg raug ntawd los txhob ua siab deb. Yog tias nej ua li qhov kuv hais thaum tas tsis zoo tes nej hu diam tuaj rau kuv, kuv yuav pab tau rau nej thiab na yom. Tsis yog kuv yuav dag na cov phooj ywg, vim yog peb Hmoob txom txom nyem ces tsis muaj nyiaj rau pab yib nyab sua tes yus tuaj nrhiav li no rau tej me nyuam xwb na. Kuv coj peb los kawm hauv tshuaj no, coj los xaus li no xwb, yuav mus tsev lawm. Nej nco ntsoov li kuv hais na, nej muab tus kab yim av no thiab, nej muab tus kab taws tsau tsaus ntuj thiab nej muab tus ntiv tes raws qab nkaug ib qho ntshav coj los sib do sib xyaws, ua li ntawd rau me nyuam haus, txhob muab dej rhaub, txhob muab dej kub na, txhob muab dej txias txias thiab, muab dej rhaub txias coj los ua hauv tshuaj ntawd rau me nyuam ces tsis ntev no me nyuam yuav zoo tuaj na, thiab nws yuav tsis ua li qub lawm. Cov phooj ywg na, txhob poob siab thiab os. Vam thiab cia siab tias yeej yuav tsum pab tau zoo li qhov nej lub siab nyiam siab ntshaw siab xav na. Tus kab yim av no ntag na cov phooj ywg na, cov kab yim av no ntag zoo kawg nkaus thiab. Es kuv thov nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij phooj ywg txhua leej txhua tus nej saib kuv zaj video dhau los nej pab đăng ký rau kuv thiab nej yuav pom kuv cov tshuaj yuav qhia lawm yav tom ntej thiab tej yam twg zoo los kuv yuav qhia rau nej. Thiab tsis tas ntawd los nej thiaj pom cov video tawm tshiab tom ntej no na yom. Kuv paub los rau ntawm hais kiag peb tus phauj txawj yam tshuaj no na, txawm twb qaug li twb tawm npuas ntshav npuas ncauj los yeej tseem pab tau zoo li ntawd. Ho hov nqi nws tsis siab siab, nws yog 1 lab tej ntawd xwb yom. 1 lab tej ntawd ntej has nej kuj nkag siab 1 lab xwb, tab sis 1 lab no yeej tsis tas yus pes tsawg na yom, tab sis yus qhov nyiaj yeej tsis luaj yus tus tib neeg ntawd na yom cov phooj ywg na. Txhob poob siab txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias nej yuav ua li kuv cov kuv hais no rau nej thiab kuv twb qhia zoo dawb rau nej ces nej tsum pab đăng ký rau kuv thiab yom. Cov phooj ywg nej txhob xav tias tsam ib ntsis kuv ho dag nej na, yog nej tus txheeb ze sis nyias tub me nyuam tus niam txiv sis loj me los sis paub tshuav nej nco ntsoov ua li kuv hais no rau haus thiab. Yog ua rau ntawd nws ho tsis tau kheeb no ces ho hu kuv tus xov tooj na, tsis sis nej ho bình luận tuaj rau kuv zaj video nyob rau hauv qab. Es kuv tus xov tooj yog 0329273989 na, 0329273989 na. Nco ntsoov sau tuaj, yog tias leej twg ho pom zaj video no muaj me nyuam sis Hmoob laus tus twg yog tias me ntsis qhov dab peg no ces koj tsij ua li kuv hais no na. Es kuv qhia rau nej thiab, kuv kuj yog ib tug neeg ntseeg Tswv na, es tej tshuaj no los kuj yog Vajtswv pub rau yus thiab. Kuv kuj thov ua Vajtswv tsaug thiab thov ua nej sawv daws tsaug thiab. Peb sib ntsib dua lwm zaj pab video es kuv los ntsib nej no xwb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob zoo es kuv yuav mus tsev lawm thiab na, kuv twb yog deb deb kawg nkaus puag pem no thiab. Es bye bye nej na.